Jotono no phung kaham, khe jotono lamsogo ani kwtal YouTube channel o. Khe haino tongna selo hwnwi tini kisa vlog khaina hinwi uansukmani. Hinkhe kha khaio norok je buino support khaima haino ano bo khlai anw hwnwi. So ano please support khaijadi. Tabuk hinkhe phungni mairok chaipaikha, hinkhe nogo bo kebo kwrwi, mami bai nana bo miya moini baro thango Agartala samung nangwi, hinkhe mama bo tini phungo thango, hinkhe thagu bai ang simi nogo, khe ang no mami rok songwi eko tongkha, hinkhe ang to nogo ya nana songni yango se, ang yango mang bisi tongjago, nogo bisi tongjakya, tamni hinkhe chwraini simi no yango tongmani bwla, hinkhe chwng, ang torkha aboni pore se. Engo thango ba aboni para hwnkhe chwng yang mama, abo khe ang engo aswk tongna muchungya, yango mamang ta. Pisong borok emang tongo, kahai phano borok bo mane porina bagwi jotono jani ja porina bagwi ma thangma khe wngkha tabuk hwnkhe waisa wuisu rok se malaio hwnkhe khe ani moi tongo khoroksa moi bwsa ang bo bai mang tongo. Moso khagwi amswk tong se moso khe moso bo paisiya, nokni mang chajak tai ko kom hwnkhe khe aswk wngkha liya mo tamjani thwi thangbai kha mo. Bela watini bagwi nang hai room rok. O ah jaga simi khe yang rogo tongo. Hi engkhe moi bwsa. Bolo be sangwi mamang. Tak moso khagna. Kham kaham. Amo khe sejna. Koro hwnkha khe, twi bo kwrwi o jaga kheto khaima, mane mai kaima liya taklai. Hwnkhe khe mulai kaiya naima bo watwi mang, watwi mang kaimiya. Omo khe chini parani view rok ba thajwng no nokha. Tak moso khagna. Sabo sabo moso yongmui thokjak ani comment khe sadi. Ang khai moso yongmui hinkhe sajak ma kheno. Aswk yok buya. Kom besta. Tin chadrap. Wngkha. Sajwng tongma bo mar. Tabuk khe ko moi bwsa soro thang tongo. Bo thangwi mama songni ah jaga o ko tam hwnai. Kauji nahanai kisa sorbot khai nwngnai. Sajwng tongma bo thaska bar tongkha. Mai sarani. Borok bai o ma, hwnkhe chwng agi je dol tongmani baisong, hindi dol bai oro tukulai mankha, o ta aphuru hwnkhe aswk twi hamya, pura kwchwng se twi bo umswk jora phai, kumswk jora pura aswk kwbangma, ta khe twi rok ran thangbaikha, tabuk mama soro thang tong, khakna bagwi kauji chana bagwi. Obo tamo se wngkha mo, musumi da mo. Hatta mo goyang di thangsa. Kaisa na. Iya, bo thaisa khagdi. Bo ai khum kwbangma. O jaga rogo. Takha kwrwi kya? Moro goya mai bwsala takha to thaliya. Ang nana ta kolsep tongo. Hey. Maisa kha nung tini phungni. Tamo chaksa? Muya, khakolo, dal. Tam hwn mama bono? Lemon. Oh. Moso hwn ma he. Moso boro na? Mama phung tabuk bo ko khaichar na ko. Kausi ros. Lagano ta tisa di. Kaji rok. Tabuk hwnkhe juice nwng paikha, kauji juice. Kauji juice no hwno ta, kauji. Bwtwi rok nwngwi paikha, hwnkhe mama bo nogo thangkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe haino selo hwnwi achugwi mani. Hwnkhe tabuk hwnkhe haino kisa rogwi tongnai, hwnkhe selo hwnkhe bahaino rogwi tongna hinwi tongkha ta, hwnkhe tukuna swkang ko kisa nok hui rwnai, nok sitra sukha hwnkhe kauji rok kwlaimani bo. Hwnkhe tukuya koi mairok chaipaikha, tabuk kisa berai nai hinwi hwnmani, satung se mane pai tongkho, khai bono berai hinwi hwnkha. Nini asandi bwtwi? Free Fire ne? Nwng Free Fire rok saimano haja? Asan payo. Oh, bur paino sa. Hamjwk kwtal hai wngkha kela. Pi khikorok ti. Ma swi korong khorong tam ti hijino. Maisa kha. Tang kha. Amkhe chini nok bwskangni awar. Ayang hwnkhe Joynagar wngkha. Ayang o sorok par wngwi ayang hwnkhe Joynagar. Pura thasung tongo o kheta awar. O jaga rogo mai kai manliya, tamni hinkhe ayang bui ha rohormani bagwi oro twi kwchaya. Aboni bagwi kheto khai manliya, o yang rogo simi. Pura o jaga kheto khai khe pura khwrang jijingwi pura thasung tongo. Khe o yang simi se khaisio oro khai manliya. Chini yang ni lama obostha nai di. Bwswk hamya o ha rohorwi gari kotor kotor phaio. Hwnkhe haini bagwi lama hamya wng thangma khe. Hwnkhe please kisa buino support khaima haino ano bo please khaijadi. Ani channel no subscribe khaidi tei ano logi ri tongdi. Aswk no norokni thani ang naio. Tabuk sarik bo wngkha ba nogo thangsinai. Pi bai bo malaikha. Hwnkhe ta hwnkhe nogo thangsinai. Tata.